Alhamdulillah, alladzi akramana wa iyyakum bil Qur'anil Karim, walladzi syarrafana wa iyyakum bi Habibir Rahman al-munazzal alaihi al-Qur'an min al-Hakimid Dayyan. الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الميزان وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا كريم يا رحمن Ya Dayyan, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majelis yang saya hormati, lagi saya kasihi Dekan Fakulti Islam yang berbahagia Dr. Syarif, para pensyarah Dr. Ishraq, Dr. Syamsul, Dr. Zainuddin, para mahasiswa dan mahasiswi, dan juga semua yang bertugas di universiti yang mulia ini. Tak dapat saya menyebut nama tanpa mengurangkan hormat dan ta'zim saya kepada mereka. Di dalam sejarah Islam, keberadaan ulama ditempatkan sebagai penerus para anbiya setelah ditetapkan bagi agama terakhir, yaitu Islam. Tiadanya nabi setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka keberlangsungan agama ini dipikul, dibawa dan diamanahkan kepada para ulama agar supaya misi para anbiya tidak terputus. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Bukanlah baginda Rasulullah Muhammad ayah kepada salah seorang daripada kamu, akan tetapi beliau Rasulnya Allah dan penutup kepada para anbiya. Perumpamaan saya, kata baginda Rasulullah, dengan nabi-nabi yang terdahulu umpama orang yang dia lalu di satu bangunan yang sudah terbangun sempurna kecuali satu ruang yang kosong belum ditutup dengan satu batu bata. Wa ana tilkal labinah, sayalah bata tersebut, maksudnya yang melengkapkan para anbiya yang diutus sebelum baginda Rasulullah berakhir sempurna dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berakhirnya kenabian para anbiya dengan baginda Rasulullah bukanlah menjadi pengakhiran kepada tugasan para anbiya. Walaupun kenabian sudah berakhir, tapi tugasan mereka belum berakhir. Jika sebelum Rasulullah, jika Nabi meninggal digantikan dengan Nabi yang lain, setelah Rasulullah tiada lagi Nabi, yang ada adalah mereka golongan para ulama yang mempunyai tanggung jawab sama dengan para anbiya, hanya berbeza darjat, pangkat dan kedudukan. Oleh sebab itu, di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan bahwa perbezaan para anbiya dan para ulama satu darjat sahaja. Ketinggian para ulama menempati tempat kedua setelah para anbiya karena tugasannya adalah sama. Innallaha akhadha al-mitsaq. Allah itu mengambil janji daripada para ulama, janji yang sama diambil oleh Allah kepada para anbiya, an yuballighuh wa la yaktumuh, untuk menyampaikan dan tidak menyembunyikan.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Wahai seorang nabi, sampaikan apa yang diturunkan oleh Allah kepada engkau. Jika engkau tidak menyampaikan maka satu ayat pun, maka seakan-akan engkau tidak menyampaikan risalahnya Allah Subhanahu wa taala. Setelah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pesanan yang disampaikan oleh beliau pada Hajjatul Wada', haji terbesar dipimpin oleh seorang, yaitu haji yang dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100.000 lebih. Yang ikut bersama dengan Rasulullah semuanya mengikut, melihat, menyaksikan bagaimana baginda Rasulullah melaksanakan haji. Setelah beliau mengatakan, khudhu anni manasikakum, ambillah daripada aku cara kamu melaksanakan manasik haji. Pada pertemuan yang cukup dahsyat dan besar itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima turunnya ayat yang cukup bernilai, yang memberikan indikasi betapa pentingnya ayat itu dengan risalah dan misi baginda Rasulullah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Hari ini, yakni ketika itu hari Arafah, aku sempurnakan untuk kamu agama kamu, dan aku sempurnakan untuk kamu nikmatku padamu, dan aku redha Islam sebagai agama kamu. Seorang Yahudi pernah berkata kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, katanya, di dalam kitab kamu ada satu ayat yang kalau ia turun kepada bangsa kami jadikan turunnya ayat itu sebagai hari raya. Kata Sayyidina Umar, ayat apa yang kamu maksudkan? Katanya ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya tahu ayat itu turun. Ia turun di hari raya, bertepatan pada hari Jumat, bertepatan dengan hari Arafah. Kedua-duanya adalah hari raya. Tak perlu kamu nak ajarkan kepada kami bagaimana menghargai ayat yang turun kepada kami, karena yang menurunkannya sudah menjadikan hari turunnya ayat tersebut adalah hari raya. Ianya adalah merupakan hari raya seperti difahami oleh sebahagian, tapi ini hari raya betapa lengkapnya, sempurnanya agama ini dengan labeliti dari Allah, akmaltu, aku sempurnakan. Yang menyempurnakan adalah Tuhan yang menurunkan, dan tiada lagi keraguan-raguan kepada kita sebagai umat Islam bahwasanya lengkap segala apa yang diperlukan oleh umat manusia ini diturunkan oleh yang maha menciptakan, yang maha mengetahui keperluan manusia, diletakkan segala-gala keperluan itu di dalam Al-Quranul Karim yang hanya 600 atau 6.660 ayat lebih. Ianya mengandungi makna yang berkesesuaian di zaman turunnya Al-Quran, setelahnya zaman kita sekarang dan zaman yang akan datang. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Kalau kami jadikan di atas muka bumi ini pokok-pokok umpama pena, dan lautan itu umpama dakwat, dan aku lipat kali gandakan 7 kali ganda itu tinta untuk menulis kalimat Allah, akan habis itu tinta, akan habis itu pen, sementara kalimat Allah belum habis. Turunnya ayat Quran sudah habis dengan wafatnya Rasulullah, tapi makna yang tersimpan belum habis. Turunnya ayat Al-Quran hanya 6.600 lebih, tapi makna yang terkandung ia berkesesuaian hingga zaman kita sekarang ini, dan akan terungkap di masa-masa akan datang. Keajaiban Al-Quranul Karim sesuai dengan setiap zaman, karena yang menurunkan itu Quran, dia juga yang ciptakan zaman kita sekarang dan yang akan berlaku di zaman akan datang.
pastinya yang menurunkan Al-Quran, yang maha tahu perubahan zaman dan maha mengetahui tentang keperluan manusia di setiap zaman, meletakkan segala jawaban akan keperluan mereka pada Quran yang difirmankan olehnya subhanahu wa ta'ala, yang maha mengetahui dan maha bijaksana. Disampaikan khutbah itu oleh baginda Rasulullah, lalu baginda mengatakan kepada kaum muslimin, katanya, mengatakan kepada sekian ramai para sahabat, katanya, ala hal ballaghtu, bukankah aku sudah sampaikan? Mereka menjawab, bala ya Rasulullah. Kemudian ditanya lagi, ala hal ballaghtu, aku sudah sampaikan? Mereka menjawab, bala ya Rasulullah. Ditanya lagi, ala hal ballaghtu, 3 kali pertanyaan untuk memastikan. Pertanyaan ini sampai diulang 3 kali bukan semata-mata karena mereka tidak dengar, tetapi untuk memberitahukan betapa berat tanggung jawab orang yang berilmu untuk menyampaikan. Merujuk kepada firman Allah subhanahu wa ta'ala kepada muballigh, kepada orang yang berilmu. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kami Allah pasti akan menyoal umat yang kami utus kepada mereka Rasul, Rasulnya pun juga kami soal. Bukan hanya manusia sebagai pengikut Nabi akan ditanya, Nabi pun juga akan ditanya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah melihat betapa pentingnya penyampaian ini, maka diulang sampai 3 kali, lalu berpesan, falyuballighu syahidu minkum al-ghaib, yang hadir bersama dengan saya saat ini, kata beliau, menyampaikan kepada yang tidak hadir. Nabi angkat tangan, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Ya Allah, jadilah engkau saksi, aku dah sampaikan. Bermula daripada pesanan dan wasiat itu yang menandakan dekatnya ajal baginda Rasulullah. Tepat bulan Rabiul Awal tahun ke-11 wafat baginda Rasulullah. Tugas tidak berakhir dengan wafatnya Rasulullah. Tugas untuk menyampaikan sudah disampaikan dahulu dan dipesankan dan diwasiatkan oleh beliau. Bertebaranlah para sahabat setelah wafatnya Rasulullah ke semerata tempat sehingga sampailah agama ini ke seluruh pelosok di dunia. Kata baginda Rasulullah bersabda kepada Siti Fatimah Az-Zahra alaihissalam saat beliau kembali daripada luar, daripada berdakwah ataupun daripada berjihad, dipenuhi wajahnya dengan debu, dibersihkan wajahnya oleh putrinya Siti Fatimah, sambil beliau menangis dan mengatakan kepada orang tuanya, kepada baginda Rasulullah, melihat letihnya baginda Rasulullah, kata beliau mengatakan, wahai putriku, kamu jangan sedih, sesungguhnya agama ayahmu ini akan sampai kepada seluruh pelosok dunia, sehingga tidak ada rumah dimanapun rumah itu berada, dibuat daripada kayu atau batu, melainkan akanlah sampai agama ayahmu itu bi'izzi aziz wa bidhulli dhalil, dengan adanya orang yang menyebarkan agama atau hinanya orang yang hina, agama ini pasti akan sampai. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Generasi demi generasi menyampaikan agama sebagai tanggung jawab dan amanah daripada beliau, diteruskan oleh para ulama, oleh para tabi'in, sehinggalah sampai ke zaman Al-Imam An-Nawawi yang kita semua sedia maklum tentang latar belakang kehidupan beliau. Al-Imam An-Nawawi menulis banyak buku, di antaranya adalah At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran. Beliau salah seorang alim dalam mazhab Imam Syafi'i yang sampai kepada darjat ijtihad, mujtahid mutlak, akan tetapi beliau tidak mendirikan mazhabnya tersendiri. Beliau mempunyai beberapa pandangan yang sedikit berbeza daripada pandangan-pandangan ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, namun beliau tidak pernah berhasrat untuk mendirikan mazhab demi untuk menjaga kesatuan umat, untuk tidak lagi
banyak perbezaan dalam mazhab, maka dikekalkan dengan 4 dalam ahli sunnah wal jamaah, yaitu mazhab al-imam Thabit bin Nu'man atau Nu'man bin Thabit, al-imam Abu Hanifah, Sayyidina mazhab yang kedua adalah Malik bin Anas, dan juga Muhammad bin Idris Syafi'i, dan juga al-imam Ahmad ibn Hanbal, yang ianya adalah menjadi rujukan dalam fiqh dalam ahli sunnah wal jamaah. Al-Imam An-Nawawi ada seorang ulama mutakhir menulis Arba'in ulama al-uzzab alladzina atharu al-ilma ala az-zawaj. 40 orang ulama yang meninggal dunia belum kawin karena sibuk mencari ilmu. Salah satunya adalah Al-Imam An-Nawawi. Bukan beliau tidak boleh atau tidak mau berkahwin. Bagaimana tidak, sementara itu adalah sunnah Nabi SAW. Dan mereka ini adalah orang yang terkedepan di dalam melaksanakan sunnah baginda Rasulullah. Hanya atharul ilma, mendahulukan ilmu, yakni menyelesaikan tanggung jawab yang dipikul dalam menulis dan menyampaikan ilmu, maka khawatir tidak dapat melaksanakan tanggung jawab yang juga ditetapkan dalam syarak dalam kekeluargaan, maka beliau terlebih dahulu didatangi oleh ajalnya sebelum berpeluang untuk berkahwin, sehingga di usia 45 tahun beliau meninggal dunia. Umurnya cukup singkat, 45 tahun masih muda. Saya mungkin lebih tua daripada beliau. Tapi kesan daripada ilmu yang ditinggalkan dan diwariskan oleh beliau, bukan hanya UMS yang mengkaji ilmu beliau, tapi bukan hanya di zaman ini dikaji ilmu beliau. Mana ada orang pengkaji dalam bidang apapun yang tidak merujuk kepada Imam Nawawi. Mau dalam bidang fiqh, kita ada Al-Majmu' dan Mughni al-Muhtaj yang mensyarahkan kitab Minhajut Talibin yang disusun oleh Imam Nawawi. Dalam ilmu hadis, kita akan merujuk kepada Sahih Muslim ataupun kitab Riyadhus Shalihin yang juga disusun oleh Imam Nawawi. Dalam ilmu tasawuf, kita akan merujuk kepada kitab Azkar yang juga disusun oleh Imam Nawawi. Dalam bidang apa? Pengkaji, penulis PhD ataupun tesis yang pelbagai, jika tidak ada dalamnya pendapat, ijtihad, pandangan daripada Imam Nawawi, tak akan jumpa. Mesti akan rujuk kepada beliau, yakni keberkatan yang diberikan oleh Allah kepada beliau, sehingga dalam hampir keseluruhan subjek itu mesti ada kesan peninggalan pendapat yang dikedepankan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Salah satunya adalah kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatul Quran. Kitab yang cukup bermakna. Kitab menjadi panduan dan teguran kepada mereka yang mengkaji dan mendalami Al-Quranul Karim. Saya difahamkan bahwasanya di university ini juga ada penekanan kepada mahasiswa dan mahasiswi di dalam kajian hafazan akan Al-Quranul Karim. Pada kali ini saya tidak akan membahas mengenai tajwid dalam Quran atau penekanan tentang makhrajul huruf dalam Al-Quran. Saya yakin semua yang hadir di sini sudah mengetahui tentang hal yang sedemikian. Melalui bimbingan daripada Al-Quranul Karim tentang tartil dalam bacaan Al-Quranul Karim, tentang penghargaan bagaimana memandang kepada Al-Quranul Karim, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Qawlan thaqila, perkataan yang berat. Ia berat bukan pada bacaannya, tapi berat pada amalannya. Berat pada pemahamannya, berat pada penguasaannya, berat pada tanggung jawabnya. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis baginda Rasulullah yang dinukil juga oleh Imam An-Nawawi dalam kitab At-Tibyan,
memberikan 4 perumpamaan kepada orang yang belajar Al-Quranul Karim. Setelah beliau menukil satu hadis, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kamu adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Lalu ianya tidak terhad kepada pembelajaran dan juga pengajaran, namun beliau memberikan 4 gambaran tentang orang yang belajar Al-Quranul Karim yang dinukil daripada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Katanya perumpamaan orang yang belajar Al-Quran itu ada 4. Yang pertama, umpama buah-buahan, harum baunya dan sedap rasanya. Itulah orang mukmin belajar, paham dan mengamalkan. Yang kedua, orang belajar Al-Quranul Karim tapi dia tidak mengamalkannya. Umpama buah korma, tidak ada bau tapi ada rasa manis. Yang ketiga, orang munafik baca Quran tapi dia tidak paham dan tidak mengamalkannya. Yang keempat, orang munafik yang tidak baca Quran dan tidak mengamalkannya, umpama hambal. Umpama hambal itu macam kacang yang tak ada rasa dan tak ada bau. Adapun orang yang beriman yang dia tidak baca Al-Quranul Karim, umpama buah-buahan yang harum wanginya tapi tak ada rasanya. Perumpamaan ini diberikan untuk kita mengetahui bahwa Al-Quran bukan kitab bacaan sahaja. Walaupun kita tahu dalam satu huruf diberi 10 pahala, kalau dibaca dalam sholat akan lebih. Ya, la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Baginda Rasulullah bersabda, setiap satu huruf dalam Al-Quran 10 pahala. Saya tidak katakan alif lam mim 1 huruf, tapi alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1 huruf. Jadi alif lam mim 30 kebaikan diberikan oleh Allah kepada pembaca. Ya, itu pada aspek pahala. Yang utama pada Al-Quranul Karim adalah bukan hanya pada bacaan, khawatir akan tergelincir kepada satu golongan yang diberikan perumpamaan yang kedua oleh Nabi, yang baca tapi tidak menghayati dan tidak mengamalkan, yang ianya adalah umpama buah-buahan yang tak dapat dinikmati. Dan khawatir tergelincir kepada sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang beliau mengatakan di akhir zaman ada orang yang baca Quran tak sampai kepada tenggorokan atau tak melepasi, la yujawizu taraqihim, tidak melepasi tenggorokan mereka, yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah, akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Wal iyadu billah. Walaupun Al-Qur'annya dibaca, bila penghayatan dan amalannya tiada, maka akan tergolong daripada golongan orang-orang khawarij yang membaca Al-Quran namun praktikalnya jauh daripada bimbingan Al-Quranul Karim. Dengan demikian, di dalam kita menyikapi Al-Quranul Karim, hendaklah kita memahami tidak hanya fokus kepada bacaan, tidak hanya fokus kepada tajwid, tidak fokus kepada tarannum, tidak fokus kepada tartil, walaupun kesemua itu adalah bahagian adab yang perlu untuk dijaga. Kita tidak nafikan itu. Taqannaw bil Quran. Berhiaslah dengan suara kalau kamu baca Al-Quranul Karim. Laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Baginda bersabda kepada Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari ketika membaca Al-Quranul Karim dengan suara yang indah. Katanya, engkau telah diberi suara seperti keindahan Nabi Dawud ketika membaca kitab Zabur. Burung pun hinggap untuk mendengarkan indahnya bacaan kitab Zabur oleh Nabi Daud alaihissalam. Tidak dinafikan perlunya suara, tidak dinafikan perlunya tajwid,
tidak dinafikan perlunya tarannum. Tapi yang utama sekali adalah bagaimana Al-Quran merubah kepribadian. Yang utama adalah bagaimana Al-Quran merubah karakter. Yang utama adalah bagaimana Al-Quran merubah hala tuju kita daripada yang tidak baik kepada baik, daripada yang baik kepada yang lebih baik. Itu yang inti pada Al-Quran, dan itulah mukjizat teragung baginda Rasulullah, merubah bukan umat di zamannya, tapi umat sepanjang zaman dengan Al-Quranul Karim. Bayangkan akan Al-Quranul Karim yang diturunkan pada zaman kaum musyrikin terkebelakang dalam berbagai macam aspek. Dalam pemikiran mereka begaduh dengan hal-hal yang remeh-temeh. Dalam hal kebudayaan mereka mempunyai kebudayaan yang sangat bertentangan dengan hati nurani dan akal fikiran yang sehat. Dari segi perekonomian, menggunakan kekuatan ekonomi untuk menindas dan zalim pada orang lain. Dari segi pemikiran, mereka menyembah kepada berhala-berhala yang dibuat oleh tangan mereka sendiri. Dari segi akhlak dan moral, mereka jauh terkebelakang. Al-Quranlah yang menjadi pedoman baginda Rasulullah yang merubah masyarakat yang sedemikian keadaannya menjadi maju dalam berfikir, menjadi betul dalam berbudaya, menjadi benar dalam bersosial, dan juga merubah sistem perekonomian sesuai dengan yang dituntut oleh Al-Quranul Karim sehingga masing-masing mendapatkan akan haknya. Oleh sebab yang demikian, yang diperlukan pada Al-Quranul Karim at-tadabbur. Afala yatadabbarun Al-Quran. Satu hari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah didatangi oleh seorang bernama Uyainah ibn Husain atau Aqra' bin Habis. Setelah ditengahi oleh Uthman bin Hunayf, Aqra' bin Habis mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amiral Mukminin, sesungguhnya kamu ini kedekut. Dan kalau kamu memberi, pemberian kamu ini tidak cukup. Dan kamu tidak adil dalam memerintah." Siapa yang tak tahu tentang gairahnya Sayyidina Umar bin Khattab? Siapa yang tak kenal bagaimana ketegasan Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga orang nak berbicara dengan Sayyidina Umar ini tak berani bicara langsung, melainkan melalui orang lain yang ada kedudukan pada Sayyidina Umar, karena mereka saja yang boleh berbicara, karena khawatir kena dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi ini lelaki dengan beraninya, dengan kejahilannya, dengan gopohnya, karena menginginkan pemberian yang sesuai dengan keinginannya, sehingga ketika diberi pun oleh Sayyidina Umar mengatakan, "Kamu kedekut, kamu tidak adil, dan kamu tidak sempurna dalam pemberian." Coba kalau kata-kata ini dikatakan kepada orang nomor satu di mana saja di dunia ini, kira-kira apa yang akan dilakukan oleh orang itu kepada orang berkata begitu? Nampak merah pada wajah Sayyidina Umar, ingin meluahkan kemarahannya. Di sampingnya ada Uthman bin Hunayf dan mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amiral Mukminin, innallaha qala li nabiyhi fil Qur'anil Karim." Wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah berfirman kepada nabinya dalam Al-Qur'anul Karim, "Khudhil afwa wa amur bil urfi wa 'arid 'anil jahilin." Ambillah sifat maaf, perintahkan orang berbuat kebaikan, dan berpalinglah daripada kerenah dan perbuatan orang-orang yang jahil. Sayyidina Umar mendengar bacaan ayat itu, pada bahagian penghujungnya, wa a'rid 'anil jahilin, berpalinglah daripada orang-orang bodoh untuk tidak melayan kebodohan. Maka Sayyidina Umar mengatakan, khudhil afwa wa amur bil urfi wa 'arid 'anil jahilin. Khudhil afwa. Diulang-ulang ayat itu untuk meredakan kemarahan Sayyidina Umar, untuk tidak menyikapi kejahilan seseorang dengan sikap yang jahil.
Hikmah yang perlu kita ambil di sini bagaimana Al-Quran dapat reduce, mengurangkan, membimbing, mengawal emosi yang kalau tidak dibimbing dengan Al-Quranul Karim mungkin akan mengambil tindakan Sayyidina Umar kepada laki itu. Walaupun tindakannya sebagai hukuman, walaupun tindakannya itu layak orang itu dihukum, tapi yang menarik perhatian di sini adalah Sayyidina Umar lebih mengambil bimbingan penawar Al-Quranul Karim untuk meredakan emosi daripada terluahkan di tempat yang tak sepatutnya diluahkan bila berhadapan dengan orang-orang jahil. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat selesai peperangan Uhud, baginda mendapati bapak saudaranya Sayyidina Hamzah dalam keadaan terbelah perutnya, terkeluar jantungnya, dan dipotong hidung dan telinganya, dan perbuatan-perbuatan yang dilakukan tanpa berperi kemanusiaan karena dendam dan marah seseorang kepada Sayyidina Hamzah sehingga mayatnya dilakukan demikian. Di saat hal itu disaksikan oleh baginda Rasulullah setelah peperangan itu selesai, Nabi marah dengan orang yang melakukan demikian. Beliau mengatakan, saya akan balas dengan 70 orang daripada mereka yang melakukan demikian kepada pak saudara saya. Turun firman Allah. Ini kita membahas bagaimana Al-Quranul Karim mengintervensi, campur tangan, membimbing, mendidik, menentukan halat tuju antara apa yang kita inginkan dan apa yang Allah inginkan melalui Al-Quranul Karim. Dan bila ada pertembungan antara dua keinginan, yang mana kita dahulukan? Baik antara keinginan yang Allah mahukan adalah betul, yang kita mahukan adalah salah, orang ada dua jalan untuk memilih. Atau yang kita inginkan betul, yang Allah inginkan lebih betul. Tidak salah pun juga antara fadl dan afdal, antara ini mulia dan ini lebih mulia, dua-dua boleh. Mana yang kita dahulukan? Antara apa yang kita inginkan yang betul dan apa yang Allah inginkan yang lebih betul. Di sini sekali lagi kita berhadapan dan diuji dengan kita punya emosi. Dan punca permasalahan manusia adalah dirinya sendiri. Yang lain-lain tuh katanya ketika Allah Subhanahu wa taala mensifatkan tentang tipu muslihatnya syaitan, inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu muslihatnya syaitan ini lemah. Ini yang bagi sifat tentang tipu muslihatnya syaitan ini lemah adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang berat ini siapa? Ya kita sendiri yang berat. Hawa nafsu kita sendiri yang berat. Syaitan tidak pernah pegang pisau todong kepada kita, buat kamu benda itu. Tidak ada. Yang ada dia bisik-bisik saja dalam kita punya hawa nafsu. Dan kita ikut itu. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberikan contoh bagaimana gangguan syaitan dan juga tipu muslihat yang dilakukan oleh manusia kepada dirinya sendiri. Semua ada dalam Quranul Karim supaya kita membuka minda ketika membaca, menghayati. Pertembungan antara Qabil dengan Habil tentang masalah yang kita semua mengetahui. Maka kata Qabil mengatakan kepada Habil, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Kalau kamu wahai Qabil akan hulurkan tangan kamu untuk bunuh kepada aku tak akan hulurkan tangan aku untuk bunuh kepada kamu karena aku takut kepada Allah akan dosa pembunuhan. Itu kata Habil kepada Qabil yang ingin membunuh Qabil, yang ingin dibunuh Habil. Habil ingatkan kepada Qabil begitu. Apa kata Qabil? Allah Subhanahu wa taala menceritakan fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya Qabil
paksa Qabil bunuh Habil, maka Qabil bunuh Habil. Allah tidak mengatakan lalu Qabil bunuh Habil, tidak. Allah bagi tahu hawa nafsunya, emosinya, marahnya, paksa. Bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia. Suara, bisikan, diletakkan api di atas minyak supaya kemarahan itu menyala dalam dada dan hatinya. Ketika marah naik, faqatalahu, barulah tangan bertindak. Jadi tangan bertindak itu setelah emosinya diusik. Siapa yang mengusik? Ya syaitan tadi. Syaitan itu bukan pergi tangannya Qabil, ayo bunuh dia, itu tak ada. Dia bisik saja. Dan dengan demikian ketika berbicara tentang emosi ini, baginda Rasulullah SAW ketika melihat keadaan Sayyidina Hamzah demikian, katanya saya akan balas lebih dahsyat daripada mereka. Turun firman Allah membimbing. Katanya, la in sabartum fa in aqabtum fa'aqibu wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu ingin menghukum kepada mereka, hukumlah dengan sesuai dengan perbuatan mereka. Adil. Yang bersalah kena hukum. Kalau mereka melakukan kejahatan, hukumlah sesuai dengan kejahatan. Itu adil. Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, lahuwa khairun lis-sabirin. Yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Wasbir, bagi engkau wahai Rasulullah Muhammad, sabarlah kamu. Nabi mengatakan, wallahi asbir, demi Allah saya bersabar. Dua pilihan, yang satu sikap adil, yang satu sikap ihsan. Yang lebih disenangi oleh Allah adalah ihsan. Innallaha yuhibbul muhsinin. Maka Nabi memilih ihsan karena lebih disenangi oleh Allah berbandingkan adil, walaupun kecenderungan hati dan jiwa adalah kepada adil. Al-Quran merubah, Al-Quran membimbing, Al-Quran tahwilul masar, merubah jalan tuju kita kemana antara yang kita inginkan dengan apa yang diinginkan oleh Al-Quranul Karim atau oleh yang menurunkannya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai penutup, Al-Quranul Karim membimbing masyarakat yang pernah menjadi satu tradisi yang sukar untuk dirubah. Kata pepatah dalam Melayu, apa namanya itu, biar mati anak tapi jangan mati adat, kan? Itu menunjukkan betapa kuatnya adat. Dan masa itu juga di zaman baginda Rasulullah ada satu adat yang sukar untuk dirubah. Apa itu? Yang pertama adalah adat minum arak. Di zaman itu orang minum arak macam minum air mineral. Tidak ada apa-apa majelis, atau ada majelis tak ada majelis, minuman mereka adalah minuman arak. Yang kedua adalah tradisi al-bunuwah. Mengambil anak angkat dan ayah angkatnya menjadi ayah yang sebenar. Tradisi ini sudah mengakar di masyarakat. Sehingga di dalam Al-Quranul Karim, Allah ketika ingin mengharamkan mengharamkan khamr, itu tidak langsung khamr diharamkan oleh Allah, tapi dibatasi terlebih dahulu. Katanya, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hai orang beriman, kamu jangan dekati salat kalau kamu dalam keadaan mabuk. Jadi kalau sholat 5 waktu ini, zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh, kalau orang itu mabuk di waktu zuhur, sekejap lagi asar. Kalau nak mabuk di waktu asar, masuk maghrib. Nak mabuk waktu maghrib, sudah masuk isya. Jadi karena dekatnya masa 4 sholat ini, mereka tak boleh mabuk pada waktu ini. Jadi ada masa mereka untuk mabuk selepas isya dan selepas subuh. Jadi mereka mabuk di 2 masa ini. Mu'alajah.
cara merawat. Ini perawatan juga. Al-Quran merawat penyakit yang kronik, yaitu penyakit kebiasaan minum arak yang ada pada waktu tahun 1950 lebih atau ya lebih kurang atau 40 lebih di Amerika, ketika mereka berusaha untuk mengharamkan arak karena banyaknya case jenayah terjadi disebabkan oleh karena arak, baik itu eksiden, perompakan, rogol dan macam-macam. Segala upaya diusahakan, baik itu flyers, majalah, televisi, berbicara tentang iklan bahaya arak kepada semua orang. Tak berjaya. Diambil tindakan supaya kena fine, kena saman. Orang pun sekian banyak kena saman sehingga membanyak itu duit terkumpul karena saman orang minum arak, pun tak berhenti juga orang minum arak. Dipenjarakan, penjara full dengan orang minum arak, tak cukup tempat. Akhirnya mereka give up, akhirnya pun dihalalkan balik itu pun juga arak karena mereka gagal untuk menghalang mereka minum arak. Apa yang menyebabkan kaum muslimin berjaya meninggalkan minum arak? Iman kepada Allah. Yakin kepada Quran yang diturunkan oleh Allah. Ini ketika arak ingin diharamkan secara perawatan. Supaya kita berhadapan dengan orang yang berhadapan dengan penyakit kronik pada akhlak dan moral, hendaklah kita merawat dengan terapi, dengan Al-Quranul Karim. Dihalang dulu untuk minum arak di waktu tertentu. Mereka minum arak lepas isya dan lepas subuh. Baru sekian lama berlalu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u lin-nas." Mereka bertanya tentang khamr dan judi. Katakan kepada mereka bertanya, padanya ada dosa yang besar dan manfaat yang kecil. Dosanya lebih banyak, bahayanya lebih banyak. Diajak akal untuk berpikir. Bukankah Quran itu khitab alal akal, yakni supaya kita paham dengan Al-Quranul Karim? Bukankah itu dialog antara Allah dengan kita? Katanya barang siapa yang ingin berbicara dengan Allah masuk dalam salat. Tapi yang ingin diajak bicara oleh Allah, maka bacalah Al-Quran. Waktu berlalu sampailah turun Al-Quranul Karim, innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijzun min amali syaitan fajtanibuh. Maka terhentilah kaum muslimin di dalam minum arak, dan tiada rumah yang menyimpan arak kecuali ditumpahkan arak itu sehingga kota Madinah basah tanahnya dengan banyaknya orang yang membuang arak tersebut. Ini kejayaan Al-Quran merawat. Sama juga dengan case masalah al-bunuwah, tentang tradisi orang menjadi anak kepada ayah angkatnya. Zaid bin Harithah sebelumnya adalah Zaid bin Muhammad. Quran mendidik kepada mereka, merawat kepada mereka. Kalau perkara itu adalah perkara yang salah, dibetulkan oleh Allah dalam Al-Quran, ud'uhum li'abaihim, panggillah mereka sesuai dengan nama ayah mereka. Hadirin hadirat, ringkasnya adalah Al-Quranul Karim bukan hanya kitab bacaan, tapi kitab perubahan. Bagaimana kita berubah dengan Al-Quranul Karim melalui tadabbur dan kesediaan kita untuk ikut pasrah-serah kepada Al-Quranul Karim yang mencabar kepada kita punya keinginan dan kepada kita punya emosi. Bila itu menjadi harapan dan azam kepada sikap seseorang muslim dan muslimah, mukmin dan mukminah kepada Al-Quranul Karim, maka tiada kebahagiaan dan kesenangan lebih daripada orang tersebut, bukan hanya di dunia tapi di barzakh dan juga di akhirat. Oleh sebab yang demikian, Al-Quran akan menjadi sebab penenang kepada seorang dalam suka juga dalam duka, dalam keadaan senang, dalam keadaan musibah, dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit. Adapun di barzakh menjadi pendinding, adapun di akhirat menjadi peneman kepada orang yang seiring dengan Al-Quran di dunia, maka akan diiringi peneman sejati adalah Al-Quran Al-Karim. Penghujung daripada muqaddimah pembahasan kitab At-Tibyan fi adab hamalatul Quran. Muqaddimah yang saya sampaikan ini adalah harapan menjadi satu gambaran ringkas berkenaan dengan bagaimana seorang menyikapi akan Al-Quranul Karim, baik sebagai guru yang mengajar
ataupun kepada murid yang belajar, hendaklah memiliki nilai-nilai yang disebutkan tadi, hak Al-Quran untuk tadabbur dan perubahan. Dengan itu kita akan memberikan apa yang menjadi hak akan Al-Quranul Karim yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi Muhammad dikatakan, bacalah Al-Quran karena satu hari nanti kamu akan diberi syafaat olehnya. Bacalah Al-Quran karena darjat kamu nanti di syurga bergantung di ayat mana kamu berhenti. Itulah merupakan darjat kamu nanti di sana. Harapan saya dalam mukaddimah pembahasan kitab At-Tibyan ini akan diteruskan dengan kajian kitab tersebut secara bersemuka dan membaca teks daripada kitab tersebut untuk kita mendapatkan ilmu pengetahuan, maklumat yang disusun dan ditulis oleh Imam An-Nawawi supaya kita lebih meluas pengetahuan dalam menyikapi akan Al-Quranul Karim. Di penghujung kata-kata ini ucapan terima kasih kepada semua yang hadir dan terutama sekali adalah kepada Dekan Fakulti Islam Universiti Malaysia Sabah dan juga kepada seluruh pensyarah, doktor dan juga para staf dan mahasiswa dan mahasiswi. Jazakumullah khairan katsira. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wa la minna wa la hawalaina syaqiyan wa la mahruma. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk kama qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh wa ja'alna mimman ta'allama al-Qur'an wa nu'allimul Qur'an wa nukhlisu fid dirasati wat tadris warzuqna al-amal bil Qur'anil Karim waj'alhu syafi'an lana fid dunya wal barz wal akhirah wa adkhilna al-jannata ma'al Qur'an wa fahimna asrar al-Qur'an wa ma'ani al-Qur'an wa maqasid al-Qur'an waj'alna minal ladzina intafa'u bil Qur'anil Karim bi rahmatika arhamar rahimin. Barik fi haula'i at-tullab wat talibat fi dirasatihim lil Qur'anil Karim hatta arzaqtahum husn at-tafahum wa husn al-i'tibar wa akhdh al-ibrah bima fihi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi ucapan terima kasih atas anugerah yang diberikan kepada saya. Mudah-mudahan anugerah ini menjadi satu tambahan semangat untuk kita menghayati warisan tunggal baginda Rasulullah, yaitu ilmu, penghayatannya, pengamalannya dan juga penyampaiannya. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.